Ça va cwiya la voix? Ça va, ça va. Keččini, yeɛni, en tant que chanteur, zeɛma ad d-iniɣ keččini kun ḥesbek d afennan ajdid. Bɣiɣ, yeɛni, i yi-d-présentiḍ iman-ik, i yi-d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef la vie-ik, l'histoire-ik, amek tebdiḍ ccna, ainsi de suite. Atan sawleɣ ɣur-k, Rabaḥ, commence ihi, tinna chante. Nekk i k-d-iniɣ ihi, asmi lfenn-agi i k-d-iniɣ xeddmeɣ-t, Allah ara, ma yella wi izemren ad t-ixdem am nekkini, yerna ɛla kulli ḥal ilaq ad présentiɣ iman-iw, lukan d lebɣi, mi ma d-muddeɣ acḥal sɛiɣ i teɣzi, acḥal wezneɣ, irkulli, ɛla kulli ḥal d yiwen icennun aṭas, aṭas, Allah ar xeddmeɣ isefra, Allah ar tɛeddan maḍi, Allah ar xeddmeɣ taɣect ara ɣennaɣ-tt deg iɣezran, ilqay ara azal n 40 mitra, yerna teɛǧeb akk kra s-d-islan irkulli. Xeddmeɣ isefra d ayen kan gerrzen, yeɛni mačči d izli, wellah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ ar xeddmeɣ yiwet taɣect ara ɣenniɣ-tt-id akka, tayeg i yezgaren arkazen d-ɣellin imeṭṭawen. Teɛǧeb-asen mliḥ. Ma ak-d-iniɣ xeddmeɣ lfen, d ayagi i d lfen, wellah lukan Leqbayel akk am nekk i xeddmen lfen-agi, wellah ar aql-aɣ nessuli-t arma nessaweḍ-it ɣef ssawen ar tqacuct ugudu. Ma ak-d-iniɣ xeddmeɣ yiwet lxedma tgerrez maḍi maḍi, xeddmeɣ isefra, xeddmeɣ lḥaǧa lɛali igerrzen, acu m-nehwa, acu ak-d-iniɣ tura d kečč mi xeddmeɣ lḥaǧa-agi lɛali, wellah les journalistes ar qeḍɛen-iyi anda ara qqimeɣ, ar qeḍɛen-iyi anda ara beddeɣ, wellah ar yiwwas ak-d-iniɣ ihi, ar ssersen-iyi-d di lkar, wala deg lǧernan, dayem srusen-iyi-d di lǧernan. Wellah ar s tuffra i ttaliɣ ɣer ufurgu mi d-ssersen. Wellah ak-d-iniɣ a lfen-agi, leḥsab n wakken i xeddmeɣ lḥaǧa lɛali, wellah ar ugadeɣ yiwwas ar d ayi-d-tafem iḥukk terbeḥ. Yerna ak-d-iniɣ, wellah ur d-tafeḍ tlata am nekk akka d asarig, ataya, wellah ma tɛawdeḍ twaliḍ ass amellal. Tilivizyu theddeḍ-d? Nnan-iyi-d, ceyyɛen-iyi-d ad d-ɛeddiɣ i tilivizyu, i leɛḍil aql-i ad ttɛeddiɣ deg ubrid n lgudru. Ceyyɛen-iyi-d ad d-ɛeddiɣ i tilivizyu, wellah mačči muḥal ay yiwwas ad d-ɛeddiɣ i les égouts. Ak-d-iniɣ xedmeɣ isefra lɛali, daɣen xedmeɣ ccna, qqareɣ-as i yiwen deg usefru akka, tajeǧǧigt ilili, a tin ɛzizen fell-i, a tajeǧǧigt ilili, a tin ɛzizen fell-i, ma yella kemmini tettuḍ-iyi, wellah deg wasmi nemyaggar deg uxxam xalti. Waqila mazal isefra nniḍen, armi. Yella yiwen daɣen qqareɣ-as, leɛqel-iw yettengugu, mazal ara kem-id-ttarguɣ, ma yella tettuḍ nekk wellah deg wasmi neddukel deg ufurgu. Mi xedmeɣ taɣect-nni tẓiḍ maḍi, ma bɣam ad wen-tt-id-awiɣ akkagi s tgiṭart xedmeɣ-tt ataya. Qqareɣ-as, Justement, xaṭer waqila txedmeḍ yiwet taɣect, swayes tebniḍ, hna efk-as tagiṭart-nni, efk-as tamunḍu-nni, ɣni-tt-id ihi, tura. Acu kan agiṭar? Efkem-as ṭran, isem-is Richard, neɣ bla Richard. Ad xedmeɣ taɣect-iw qbel i leɛḍil. Ça va cwiya la voix? Ça va, ça va. Tixxamin-agi, wellah arma serseɣ iḍudan-iw akka. Tergiggeɣ cwiya, meɛna C'est la caméra, c'est rien, c'est rien, c'est tikkelt tamezwarut. Les émotions. Ya taqerract lxedma, a tin ɛzizen fell-i. A taqerract lxedma, a tin ɛzizen fell-i. Tettaṭṭafeḍ-d imerga deg uzemmur mi nettaddi. Yiwwas ddiɣ umergu yesneqr-iyi ttɛeẓẓi. Yiwwas ddiɣ umergu yesneqr-iyi ttɛeẓẓi. Aznabiya taẓidant, acḥal teɛzizeḍ lmakla. Aznabiya taẓidant, acḥal ɛzizeḍ lmakla. Yelha ula d qelb lluz, ameɛna yeɣlay cwiya. Yelha ula d qelb lluz, ameɛna yeɣlay cwiya. Taqerract-iw lxedma, a tin ɛzizen fell-i. Tettaṭṭafeḍ-d imerga deg uzemmur mi nettaddi. Yiwwas ddiɣ umergu yessenqer-iyi s uɛeẓẓi. Yiwwas ddiɣ umergu yessenqer-iyi s uɛeẓẓi. Cfiɣ asmi akken kesseɣ s sbadrin lkawaču. Cfiɣ asmi akken kesseɣ s sbadrin lkawaču. Teffeɣ-d teɛzizt-iw ḥemmleɣ, tewwi-d iḍuman ugudu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yani, tanemmirt-ik a xuya Rabaḥ. C'est wagi d ayen i yellan.